أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан вай йишиге أقسام المد, мадди доакъош. Из мадд яхар фу яхар да, уж масса тайпара хул, хӀара ер белгалъергья, إن شاء الله. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو سكنا، إن انفتاح قبل كل أعلنا. Так, хьалхара байт. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا. والمد, мадд, мадд яхар, хӀанз фу яхар да хьадда вай. أصلي, асли йолаш хул из, коренной. Юххьанца хьайоагӀаш йола. وفرعي له, цу асли чугӀа производни хул из, цох хьаяьнна. Мадд асли хул, وفرعي له яхар. له яхар цу асли чун юха йодаш яр дамир. Цу асли чугӀа хьаяьннар хул йоах цо. Цу юххьанца хьайоагӀаш яр, цох хьаяьннар. То есть, метта аьлча, производный от коренного. Так, وسم, Ӏа цӀи яккха йоах цо, أولا, хьалхарчох. То есть, أولا منهما яхар да из. Цу шиннех хьалхара яр, асли яр цо ювцар. Цох цӀи яккха Ӏа طبيعيا, طبيعيا. ТӀабиӀи яхар естественный мадд. Из асли хӀана аьннад, тӀабиӀи хӀана аьннад, из белгалдоаккхаргда вай. ТӀаккха المد لغة, цу мадд яхачун языковой маӀан малагӀа да цун لغة? الزيادة, хӀама совдаккхар, добавление, эрсий меттала аьлча. والتطويل, хӀама озар, озадар, дӀаьхдар. То есть удлинение. То есть хӀама совдаккхар е дӀаьхдар. Добавление или удлинение. ТӀаккха واصطلاحا, маӀан малагӀа да цун научный? إطالة الصوت, оаз яхъяр да из, بحرف من حروف المد واللين. То есть мадд хьарфаех е лин хьарфаех алапаш доагӀаш хилча, цу алапашца из оаз яхъяр да из. أو من حرفي اللين, е линни шин алапаца. Из белгалдоаккхаргда вай, из фу яхар да. ТӀаккха из мадд, хьуруфаш мадд аьлар вай, лин аьлар вай. Цар хӀана цӀи яьккхай цар? وسميت حروف مد, وسميت, цӀи яьккхай цар, حروف مد, мадд хьарфаш аьнна цӀи яьккхай царех, لامتداد الصوت بها, цу алапашца оаз яхъем дар, оаз озам дар. وحروف اللين, лин аьнна цӀи яьккхай царех, لخروجها, уж алапаш хьаарадовлам дар, уж атта, уж хьаоалам дар, بسهولة, атта, وعدم كلفة, е цхьаккха хало йоацаш. وهي, уж алапаш, ألف وياء وواو. Кхо алап да уж. То есть уж хьаоалача хана атта долам дар, цангахь вӀалла хало йоацаш, цудухьа лин аьнна цӀи яьккхай йоах. А мадд цӀи яьккхай царех, хӀана аьлча цу алапашца оаз яхъем дар. Масала, хӀанз хьа, хьу, хьий аьннад вай. Ара оаз яхъяц. Ну, алиф хьатехача хьа, вав хьатехача хьу, я хьатехача хьий. Цу алапашца оаз яхъю вай. Хьа, хьу, хьий. ТӀаккха алиф, я, вав аьлар-кх вай. الألف дий, ولا تكون, из алиф хургдац цун, إلا ساكنة, сукун даь долаш мара хургдац цун из. ولا يكون ما قبلها, цох хьалхардар хургдац цун, إلا مفتوحا, фатхь даь мара. То есть алифагахьа ши условие. Из алиф ший сукун даь мара хургдац. ХӀанз укхаза даьсса латт, значит, сукун яхар да из. Вай дӀаяхача урока аьлар из. То есть ший алиф цхьаккха хьарак къоабалдеш дац. Е фатхьа тӀа къоабалдац цо, е касра къоабалдац цо, е дамма къоабалдац цо. Массахана сукун латташ да из. Масала, а, и, у яха оаз, из уже хьамзай оаз я. Из уже алифа оаз яц. Тогда алиф ший вӀалла хьарак къоабалдеш дац, ший сукун даь хила деза из, цох хьалха даим фатхьа даь хургда. Масала, къала, ер дош да вай. Къала. Цу алифас оаз Ӏехайо, цо ший сукун даь да из, цох хьалха фатхьа даь да из. Иштта мара кхы из хургдац. Ну, вавагахьа, янагахьа белгалдоаккх хӀанз. وفي الواو, вавагахьа, يشترط, цунгахьа шарт да, цунга условие, أن يكون ساكنا, из ший сукун даь хилар, وأن يكون ما قبله, цун хьалхардар, مضموما, дом даь хилар. وفي الياء, янагахьа, يشترط, иштта условие, أن يكون ساكنا, ший сукун даь хилар, وأن يكون ما قبله مكسورا, цун хьалхардар каср даь хилар. ХӀанз алифага иштта аьннадар вай. Цунгахьа из ший сукун даь мара хургдац, цох хьалха фатхьа даь мара хургдац. Ну, вав, я, уж хьаракаш къоабалдеш алапаш да. Цудухьа агӀаргахьа шарт оттадаьд, условие оттаяьй, уж мадд хьарфаш хургдолаш, царга мала условие. Вав, я сукун даь хила деза, царна хьалха доагӀар тоам беш дола хьарак хила деза. Вава хьалха дом хургда, яна хьалха каср хургда. Иштта условие царга. А алифагахьа условие оттае ца езаш, иштта ший сукун даь да, цох хьалха фатхьа хургда. Вавагахьа, янагахьа, уж шиъ сукун даь хила деза, шоашта хьалха тоам беш дола хьаракаш хила деза. Вава дом хургда, яна каср хургда. ДӀахо. Мадд асли аьнна цӀи яьккхай, мадд табиӀи аьлар вай. وسمي بالمد الأصلي. وسمي, цох цӀи яьккхай, بالمد الأصلي, мадд асли аьнна. То есть коренной. لأنه, хӀана аьлча, أصل لجميع المدود, масса йола мадди из асл долаш дар, основа из йолаш дар, овла болаш дар. ТӀаккха وسمي, цох цӀи яьккхай, بالمد الطبيعي аьнна. Мадд табиӀи аьнна цӀи яьккхай цох. لأن صاحب الطبيعة السليمة, хӀана аьлча, лартӀа хьаькъале вола саг, нийса кхетам бола саг, لا ينقصه عن مقداره, цу мадд табиӀи боарам лохбергбац цо, ولا يزيد عليه, е из совбоаккхаргбац цо, ший хила безача. Из боарам яхар фу яхар да, ومقدار حد مده, цу мадди, цу мадд табиӀи микъдар, цун боарам мел ба, حركتان, ши хьарак боарам ба цун. Масала, قال, قيل, يقول аьнна. Из صاحب الطبيعة السليمة хӀана аьннад цо из? Хьаькъале вола саг. То есть мадд кхийттаяь вола саг, е таджвидах кхеташ вола саг, цо из мадд табиӀи цун боарам е сов лакхбергбац, масала, قال аьнна, сов яхаргдац цо из, е قال аьнна, е лоацаргдац цо из. То есть нийсса хьаадда цо яхар да из. Ший бола боарам лакхбергбац, е лакхбергбац. Цудухьа мадд табиӀи аьннад цунах, естественный мадд да из. Цудухьа хьалхара байта маӀан да вай из. والمد, мадд, أصلي, асли хул, وفرعي له, цу асли чугӀа хьаянар а я. То есть коренной мадд хул, производный от коренного я. Асли яр белгалъяьккхар вай, фарӀи белгалдаьккхар вай. وسم أولا, хьалхарчох цӀи йоаккх аьлар вай, طبيعيا аьнна. ТабиӀи санна оал белгалдаьккхар вай. ДӀахо укхазара дӀайода вай дальше. وهو, وهو аьнна аьннад цо, байт нийса хургйолаш. Ну, وهو из ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب. وهو ما из لا توقف له على سبب. Бахьан этта хулаш йоацар я из. وهو ما из لا توقف له, шийгахь ца дужаш, шийгахь ца отташ, على سبب, бахьан. То есть бахьан яхаш дувцар малагӀа да? Сукуни хьамзаи. ХӀанз кхы дӀахо йола маддаш вай белгалйоаккхачарна, е сукун бахьан долаш, е хьамза бахьан долаш, оаз Ӏехаяр хул царгахь. А укхунгахьа из бахьан этта дац. Укхунгахь ший в основе хьайоагӀаш я удлинение. Цудухьа укхунгахьа бахьан этта дац. Из фиӀл لا يحتاج إلى السبب. Из хьаба сабабага, цу бахьанага хьашт яц фиӀл. Из мадду тӀабиӀи бахьанага хьашт яц. ТӀаккха ولا بدونه الحروف تجتلب. ولا بدونه. Ну, из мадд тӀабиӀи йоацаш, الحروف تجتلب, уж алапаш хьадовзаргдац цунна. Цу алапий сущности из хьайовзаргьяц цунна, из кхийттаргьяц цунна, йоах цо. То есть لا تقوم ذات الحرف إلا به, йоах цо. Цу алапа, из мадд тӀабиӀи ца хилча, из алапа хургдац, хоалургдац цунна, йоах цо. أي أن ذات حرف المد توجد بوجود المد الأصلية. Из мадд алапа, из мадд асли хиларца мара хургдац, йоах цо. Из фу яхар да, масала, хьа, хьу, хьий аьнна доагӀа вай. ХӀанз кхыйола масала, мисалашка йоагӀаш хилча, масала, китаб яха дош хьаийца вай. كتاب, цига чу алиф мадд да. Е سبيل, цига чу касра да. Я цани. رسول, цига вав да. ТӀаккха из мадд тӀабиӀи ца хилча, из алапа нийсса хьаоалургдац. Масала, كتاب яха дош, цига чу алиф деза уза аьнна. Алиф ца хилча كتب аьнна хургда, масала. ТӀаккха оаз нийса хьахилац хьа. Или سبيل, Ӏа я дӀадаьккхача سبل. رسول, Ӏа вав дӀадаьккхача رسل. Из алапа нийсса из хургдолаш, из мадду тӀабиӀи эшаш я вайна, йоах цо. Мадду тӀабиӀи ца хилча, алапа сущность хургьяц цун. Удлинени маца, удлинени маца яц, къоасталургдац цун, хоалургдац цун. Цудухьа, масала, كتاب аьлча, цига алифага хьашт да вай. سبيل аьлча, цига янга хьашт да вай. رسول аьлча, тӀаккха вавга хьашт да вай. Из удлинени алап ца хилча, из удлинени мичахьа я яц, къоасталургдац цун. Из алапаш нийса хьаоалургдац, дош нийса хьаоалургдац цун. Цудухьа, ولا بدونه الحروف تجتلب, йоах цо. Из мадд тӀабиӀи йоацаш, алапаш хоалургдац цун. Уж довзаргдац цун. بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. بل أي حرف, малагӀа дола алап, غير همز أو سكون, хьамза доацаш, сукун доацаш, جاء بعد مد, جاء яхар да. جاء بعد مد, цу мадда тӀехьа доагӀаш хуле, мадд алапа тӀехьа доагӀаш хуле, فالطبيعي يكون, цига мадд тӀабиӀи хургья хьона. То есть фу яхар да? То есть أي حرف, малагӀа алап, سوى الهمز أو السكون, хьамза е сукун доацаш, وقع بعد حرف مد, мадд алапа тӀехьа латташ хуле, فيكون هذا المد, е мадд хургья хьона, مدا طبيعيا, тӀабиӀи мадд. То есть укхаза аьлар-кх цо, бахьан да доацаш хулар аьнна. То есть дувцар. Нагахьа санна хьамза сукун доагӀе, тӀаккха уже кхыйола мадд хургья из. Из уже белгалйоаккхаргья вай, фарӀи ювцача хана. А вот кхы малагӀа дола алап тӀехьа доагӀаш хуле, йоах цо, ер хьамза е сукун доацаш, тӀаккха мадд тӀабиӀи хургья хьона. Масала, хӀанз вайна قال, قيل, يقول, укхунга тӀехьа лам боагӀа, но хьамза сукун дац. Иштта малагӀа йола пример иштта я. Хьамза сукуна тӀехьа ца доагӀаш, кхыдола алап доагӀаш хуле, цига мадд тӀабиӀи хургья. ТӀаккха والآخر, шоллагӀъяр, الفرعي я. То есть фарӀи яхар цу асли чу хьаяьннар аьлар-кх вай из. موقوف على سبب. Из бахьанага хьашт я из. То есть موقوف яхар متوقف, хьашт яр. Хьашт я из على سبب, бахьанага. МалагӀа? كهمز, хьамза санна, أو سكون, е сукун санна. ХӀана аьлча хьалхара тӀабиӀи, из бахьанага хьашт яцар. Хьамза сукун ца доагӀаш, малагӀа алап доагӀаш хилча, мадд тӀабиӀи хулар. А укхунгахьа цхьа бахьанага хьашт я правило. Хьамза из дале, е сукун дале. مسجلا, то есть مطلقا яхар да из. سواء أكان السكون, из вай дувцаш дола сукун, أصليا, асли хуле, كالمد اللازم, масала, мадд лазим санна. أو عارضا, е выставленный хуле временно, كالمد العارض للسكون ومد اللين. Мад Ӏарид лиссукун яха правилагахьа санна, е мадду лийнагахьа санна. То есть, ер укхаза хьайоагӀа вай пример. Масала, آلْآنَ، عالمين، قريش. То есть, укхаза آلْآنَ яхар, ер асли сукун да. Иштта сукун дале, е временный сукун дале, عالمين аьлча, выстроенный сукун хул-кх укхаза. Лахьтара фатхьа да, но Ӏосоцаш хилара сукун хул укхаза. Цудухьа иштта сукун из дале а бе дац. Е укхаза санна, قريشٍ аьнна дӀадолхаш хилча, вӀалла удлинени хургьяц, но Ӏосоцаш хилара временный сукун бахьан долаш, укхаза удлинени хул قريشٍ. Из хӀарадар белгалдоахаргда вай, иншааллахӀ. Цудухьа, والآخر الفرعي, шоллагӀа яр из фарӀи яр. موقوف على سبب, из бахьанага хьашт да хьона, йоах, كحمز, ма хьамза санна, أو سكون, е сукун санна. مسجلا, из белгалдаьккхар вай. Из сукун асли дале, е выстроенный дале. ТӀаккха фарӀи аьнна цӀи хӀана яьккхай цох? وسمي, цох цӀи яьккхай فرعيا аьнна. ФарӀи аьнна, لتفرعه عن المد الأصلي. Из мад асли, коренной чох из хьаяьнна йоландаь, цох из производный йоландаь. Из хьалха белгалдаьккхар вай. ДӀахо حروفه, цун алапаш дий цу мадди. ثلاثة, кхоъ да хьона. فعها, уж Ӏомаделахь уж. Уж довзалахь уж. Из фу яхар да? То есть إن حروف المد, мад алапаш, ثلاثة, кхоъ да хьона. То есть فعها яхар, فاعرفها, довзалахь уж, واحفظها, Ӏомаделахь уж. ТӀаккха من لفظ واي. Цу واي яхача лафзагахьа да хьона уж. Вав, алиф, я. То есть وهي موجودة, уж гулдаь да, في لفظ واي. То есть وهي موجودة, уж да хьона, من لفظ واي, цу واي яхача лафзагахьа. وهي في نوحيها. Иштта نوحيها яхача дешагахьа да хьона уж. Из نوحيها яха дош Къуръан чу хьадоагӀа из. وجمعت هذه الحروف, уж алапаш гулденнад хьона, في كلمة نوحيها. Масала, ераш да-кх вай, масала, نوحيها аьнна, ер доагӀа. أوذينا аьнна, шоллагӀа да. أوتينا аьнна, ер кхоалагӀа да. То есть نوحيها яха сура ХӀуд, 49-гӀа дола аят доагӀа. ТӀаккха أوذينا яхар Аль-АӀраф яха сурата чу доагӀа, أوتينا яхар Ан-Намл яха сурата чу доагӀа. Ераш хӀана белгалдаьхад аьлча, из кхоъ алап укх цхьацца дешага нийсденна да уж. نوحيها, вав, я, алиф. أوذينا, то же самое, أوتينا, то же самое. ТӀаккха дӀахо: والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط. То есть والكسر قبل الياء, касра قبل الياء, то есть قبل الياء яхар. Ян хьалха из касра хилар, وقبل الواو, вава хьалха ضم, ضم хилар, شرط, услови я хьона. Вначале аьлар-кх, хӀана аьлча алиф-м иштта ший сукун даь, хьалха фатхьа даь мара хургдац. А вав, я иштта хьаракат дала йиш йолаш ма дий уж алапаш. Ну, укхаза мад хьарфаш хургдолаш, цунга услови я хьона. МалагӀа я из? والكسر قبل الياء, ян хьалха касра хилар, وقبل الواو ضم, вава хьалха ضم хилар. شرط, из услови я хьона цигача. وفتح قبل ألف. Алифа хьалха фатхьа хилар, يلتزم, из хиланзар доацаш да хьона. Иштта хила дезаш да хьона из. Иштта мара кхы хургдац хьона яхар. ТӀаккха: وهنا يبين الناظم, укхаза из яздарчо белгалдаьхад, شروط حروف الألف والواو والياء. Алифи, вави, яи шарташ, цар условеш. حتى تكون حروف مد, уж мад алапаш хургдолаш, цига йолаш условеш белгалъяьхай цо. ТӀаккха: فالياء تكون حرف مد, я хьарф мад хургда, إذا سبقها مكسورا, цу хьалхара дар касра даь хуле. Ер долаш да, масала, قيل. والواو تكون حرف مد إذا سبقها مضموما. ТӀаккха вав хьарф мад хургда, цу хьалхара дом даь хуле. Масала, يقول. والألف تكون حرف مد إذا سبقها مفتوحا, алиф хьарф мад хургда, цу хьалхара дар фатхьа даь хуле, ший сукун даь долаш. Но из иштта мара хургдац аьлар вай. قال. И тӀехьара байт: واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. واللين, лин, правило, منها. То منها яхар цу алапаех вай хьадаьраш дий. То есть من الحروف الثلاثة. من الحروف الثلاثة المذكورة. Вай хьадаьр кхо алап. الياء, я хургда хьона, وواو, вав хургда хьона, سكنا, шоай сукун даь долаш. إن انفتاح قبل كل. إن انفتاح, фатхьа даь долаш, قبل كل, цу вава, цу яна хьарчо. То есть أعلنا, из гучадаккха деза хьона иштта. То есть واللين, лин, من الحروف الثلاثة المذكورة, вай хьадаьр кхо алапах: алиф, вав, я. ويكون хургда хьона في الياء والواو الساكنتين. Из лин правило къаьстта янагахьи вавагахьи хургья хьона, الساكنتين, сукун даь долаш дола. إن سبقهما, шиннех хьалха дар, مفتوحا, фатхьа даь долаш. То есть, дера къойс. قريش, я сукун даь да, цул хьалха фатхьа даьд. بيت, я сукун даь да, цул хьалха фатхьа даьд. خوف, вав сукун даь да, цул хьалха фатхьа даьд. То есть, вай аьлар-кх, мадд алапаш да алиф, я, вав аьнна. ТӀаккха лин да. Из лин, из отдельный правило белгалйоаккх, иншааллахӀ, фарӀи ювцача хана. Из лин маца хул? Я, вав сукун даь хила деза, шоай хьалха фатхьа даь хила деза. А мадд алапашка мишта дар? Шоай тоам беш дола огласовкаш хила езар царна хьалха. Алифа хьалха а хулар, фатхьа. Яна хьалха касра хулар, вава хьалха дамма хулар. А укхангахьа, лин алапашкахьа, вав, я шиъ да, царна сукун даь хул, царна хьалха фатхьа даь хул. То есть, дӀа хьажа вай. والمد, мадд, أصلي, асли хул, وفرعي له, цу асли чу хьаяьннар хул. То есть, асли я коренной хул, хьалха дийца хьинца хьайоагӀаш. وفرعي له, цу коренной чу хьаяьннар хул. وسم أولا, цӀи яккха Ӏа цу асли чу, цу коренной чу, طبيعيا, طبيعيا. وهو, из, ما لا توقف له على سبب. ما، وهو ما, из я из, لا توقف له على سبب. Бахьан этта йижа вацар из. Шийга бахьан ца эттар. ولا بدونه الحروف تجتلب. Е из мадду тӀабиӀи йоацаш, алапаш хьадовзаргдац вайна. Уж алапаш хоалургдац вайна. بل أي حرف, моллагӀа дола алап, غير همز أو سكون, хьамза, сукун доацаш, جاء بعد مد, мадд алапа тӀехьа доагӀаш хуле, فالطبيعي يكون, из тӀабиӀи хургья хьона. والآخر, шоллагӀа, الفرعي, фарӀи я, موقوف على سبب, бахьанага хьашт яр я из, كهمز, хьамза санна, أو سكون, сукун санна, مسجلا, моллагӀа хьаланга. Из дувцар ма مسجلا, сукун асли дале, мадд лазимгахь санна, е Ӏарид дале, выставленный, عارض للسكون, линагахь санна. ТӀаккха حروفه, цун алапаш, ثلاثة, кхоъ да, فعها, уж довзалаш, Ӏомаделахь, من لفظ واي, واي яхача лафзагахь да уж, وهي, иштта, في نوحيها яхача дешагахь да уж. والكسر قبل الياء, яна хьалха каср хилар, وقبل الواو ضم, вавна хьалха дом хилар, شرط, услови я хьона. وفتح قبل ألف, алифа хьалха фатхь хилар, يلتزم, из хиланзар доацаш да хьона. واللين, лин, منها الياء وواو سكنا. Из лин, منها, цу кхаьнне вай хьоадаьр дарий, алиф, я, вав. Из الياء, я да, وواو, вав да. سكنا, царна хьалха сукун даь хила деза хьона. إن انفتاح قبل كل أعلنا, тӀаккха цу шин алапах, цу яна, вавгахь, цу хӀаранена хьалхара дар, царгахь фатхь дар гучадоал хьона. إن انفتاح قبل كل أعلنا, цу шиннех хьалхарчунна фатхь дар хул хьона, йоах цо. То есть, я, вав сукун даь хила деза, цу хьалхара дар фатхь даь хила деза, йоах цо. Из укхаза ер урок чакхйоал вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.